hleli phezu kwe-danger box. elokishini yayazi izinto zifast into iyabaleka uyandastand so ipressure ulife waselokishini elokishini uba ndibona ubani eqhuba imoto okanye ubani ephatha isibhamu nam ndifuna uphatha isibhamu. Ungena kanjani kwi-crime? Sangena kancinci saqala kancane ngorobho fumaniseka uba sithatha phantsi sithatha kwethu phantsi xa kusiligqe ikari siqale elokishini mosithina sirobha izipaji ifowuni singene elokishini ungena kwethu elokishini sithe xa siqala uthatha phantsi mhlawumbi ukuthi igqe imoto mhlawumbi noba yiteksi siyeka yonke loo nto besiyenza just ke siyayiqala leyo sisayoyika lahambe ixesha amajita fumaniseka uba ngoku siyayenza Ngene deep. asingabani na noba kuthi gqibani na siyarobha Amarashi wamaXhosa. sazosiqamba igama kaloku kwazaweza gangster apha eCape Town fumaniseke kuthiwa kukho amavato intoni but thina sazosiqamba igama sathi singamarashiya. Amarashiya veta originated Lesotho le. Awabesuthu nina amarashiya wamaXhosa kanjani? Kaloku thina kulawe yoba besikhula sisilayite ezikhulayo ne bekho kokho la ye-gangster mos apha eCape Town yeke le gang fight ngoku enzaka egani ayiqala ngapha i-gang fight i-gang fight iqale kwimela iTrista kuhlatyana namajita leqalo ngebhanga thina sifuna imali thina besiboniswa ngamanye amahrotman besikhulela phambi kwawo phaa elokishini engama-26 sithengisejoko thina singama-26 siyenze lewe bekho le ingena ngapha kwekhawuntari ibuye nemali cinga ndime ngapha komnyango then simile phaa iphuma ngapha kwekhawuntari ndive ndikhongozele ndithi hayi zoyibeka yonke imali phezu kwam phezu kwesandla sam ndiyithathe seyindim ke ngokukhokhelayo imali kumos. Ikhona itime la matime ufike sebenzisana namapolisa kanti kukhona itime eyibonile le robbery senzeka sithe xa sisithi kwistrato esentla i-main street engenayo kasi sigcwale ngamapolisa sesileqa sibaleke phezu kwerufu sosirhontsha kwenye irhontsha ndigcwala ngenoka ngubani amapolisa hayi bo kwenzekani ke itime ayambi seyazi makakuthiwa amapolisa ilayilayithi afika amapolisa ahamba nalamajita lamajita akhonqiwa ebilenzini seyilayitha laxa kuthiwa uyayazi ma irobhari abo lamajita kanjani hanyani ndikhwela apha siye-police station xa sifikele i-police station uyayazi uba ndaphuma njani kulaa robhari kulaa robhari mna ndikhutshwa ngumy friend i-owner yeshop kuyo yonke le wini ndim oqala uphele ebanjwe emajiteni kwezi zinto besizenza ke just because besirobha amasomaliya amrobhari siphele sikhula amasikule crime namajita fumaniseka uba sesiphatha ithuli sirobha ishop zamasomaliya urobha kwethu ndabanjwa lo amrobhari asozubhilive kwizistress zam ndaphela ndixabana nenye intwana ekhaladi laa ntwana ebetha ngempama loo ntwana leyo esibangeni siku-exercise betha ngempama laa ntwana azalathi zimbasela ndathi jonga mamela ekuseni jule laa mntu ngepapa etshisayo sithe sisebhakisari apha hleli ndiyatya apha ndiflathele ndithe ndisahleli apha xa ndisithi ndithe xa ndinyeka xa ndiqala ubheka abingeni i-laptop lesikima ndisaboni satshintsha isibanga khaladi umntu omnyama kuyahlatywana ngesizathu sam like andiyazi bekusenzekalandwa igazi uphuma kwam kanje yitole lekhesi ndingaphandle fika kwam ngaphandle hayi akho nto ndisitophileyo ndiqala phantsi ndiqala kulaa nto bendiyenza sisaqhubekeka ngetry le tsotsi ithi nangamarhati emva kwayo ndithi mfethu awuyimisi le moto awuzoyimisa ngenekasi yathola ile tsotsi ijonga imoto yam ndizayimisa le moto izawulandelela mna nenombolo ndithi okay mfethu enza le nto uyifunayo hayi ngene egaraji le tsotsi ifike imisa imoto hayi jonga mamela kugcwale ngamarhati ngathi afowunelene security igcwale ngoku qhu kusegaraji apha kugalela igazona gcwale kuthi qhu
security yonke kwanto igada uchapu yonke la uyigcwala uthi qhu apho nifike khona siyakhala ehanyana apha ndifike ekarini ndifelwa apha ndisetshwe ndithathwe phansi apha ndithathwa kwamphansi bangavusi into apha kum bushilem bam khandibe nanto apha kum ndinemali yam qha apha yola marhada apho ndibulala khona andithathile athi jonga mamela siza kufaka ebhakini sizawulinda icomplainwe umuntu ozawukompleyina endasena athi uqhekezela sesikanjani yabona ngoku ayikhontshi le nto fakwe ebhakini kujikelezwe nam bayongena kwesi sithathu ndiqhekeze kuso xa ndisithi ayikabhemi le nombolo the xa sawungena sikime ekasi sitshayisa ne-BM emhlophe apha ingamla lime ngaphandle ekarini hayi mamela kuyabona ekasini yam amangamla hayi ingamla ngingeni iveki umekasi ndithatha phantsi unxiba kwam ngasi le ngamla awuthiyame ebhema ekusexa ndingene ekerini bendigcwale ngale ngamla le ngamla masibe nenombolo uba unxile ngamamethi ndithe nosuwara ndafumanela imithi mani ekasi bendigcwala ngoxa ndingene ekarini hayi mani ekuselebethi le ntwana le indibamba ithanga mfethu nje kusewasha iwe endinokhayo umjita andazi uba sisitabane okanye kwenzeka ntoni ngomjita just ndibona sendibamba ithanga ngoku lo mjita hayi bo letsotsi kwenzeka ntoni xa ndibuza ugazi le-28 zimfethu usebhekisithi mosumjita mfethu zihambani ngoku uthi umjita hayi athi zinthe uzazisebenza hayi bo ngawuphulani mfethu